Énamé taniké asiném kukupkulam moda. Sé amiké tupté, ngokké mipak létté. Ngokké brain sokko katomabong. Sé brain sé ngokké soli tokumabong. Sé brain sé hang mari dubo ménam légang. Sé brain sé hang mari dubo. Soli tokumabong. Sém Dibrugarh to bomna. Soktir mari pai. Soktir mari pai. Ménam ngom champi modu. Ménam. Oko kabida, oko agama, lukuto. Shooting, shooting. Shooting ila ko be. Natok akkinam na lete. Complete. Actress to nong ila. Actor to aru isun chalan na. Jamu ki. Hello, Mising régam, ngo BK Taid bí, régam no ako lokoda kumríksudungku. Ngo silo dung sé Dhemaji, Jiadol sé, Jiadol so ngo shooting langkap gídung ngo, Susen sir bí. Aigamné film ko ebar lalen nangkula notun gítak so, lenmo pom nei dung édé film do aminé Ménam émtung, Ménam do ngo sin role ikap gídung, comedy role, émkunam, sé supak ngolu, sé, so, ukum so shooting ém lai, oko shooting ém lai jeda puidem, régam nopo tonkanye régam, video dém skip mapé kabilangkam na, régam nopo kumpa so. Kai supak ngolu gabom yebo. Shooting langko, arasa langko, supak régam kabom na dunangka video dém, gai. Let's go. Rolling, action. Nolu ra. O, Jarbom bujolo. Itu tu. Tetpoto, tetpoto. Tetmo poto. Ngok lupanam dé kobo nare, silo ngolu so shooting so dung supak lopé prai mane 12ta 1ta bajile. Émkunam ngoluk mane konong besi bela ma sikriye binje bo apin lenmada émpila aipé meriyo gamna donna. Odokké baru ngoluk ako dhuma dhum shooting choli ase, siro kobo upak lobo momo map leta odokké supak ako apin dhora sugela, era sugela, ngolu ako shooting ém jatra bom yeku, odo ako régam kapai. Kapai, kom kane da. Odokké. No kapé okolokko okolok gídung sampikan, doidam lukuto. Bhaiya, lulai okpai. Ngok ané abo, ayoné rangkolo, miyonné rangkolo, ami lubi tangai. Rolling. Ngokké sin ané abo kamabo. Mélo je ko ako. Mélo je ko ako ngok lédíng loji kato malai. Édé ngok ménama. Bíggíng ké ngok gíyebo. Bíggíng ké ngok gíyebo. Loko loko bísin soggíng gíal doda. Kai apin. Kai apin dopong akoi. Sé supak katoka, shooting lala dubo, ole ngolukké VK Taid, VK Taid bel dung, odokké sé actress. Noko gabon dokka? Abon do lutel ga. Action! Oko kabida, oko agama, lukuto. Shooting, shooting. Shooting ila ko pe. Natok akkinam na lete. Complete. Actress to nong ila ko. Actor to aru isun chalan na. Jamu ki. Odokké guys, sé kanam sé ngolukké Ménam film sokké main heroine dé. Bím mane aiyopé lengkan time dém pama dung. Aru odokké sé ngolukké kanam sé BK Taid. Bí acting ila dung. Odokké sé aru kekon ké sé ngolukké side actress é. Bísin acting ila dung, abum pak dé supak acting na solila dung. Odokké actress sém ngolukké main actress sém lengkan nane mane luposunane time dém odokké tiko pama pidung, ngolukké ajjoko shooting no aipé busy dung, émpila nolum sémpé lengkan. Babu nom, odokké tiko yameng ém lagida. Babu nom yameng kon lagi kane. Ekjoni, duijoni, tinjoni, sarijonik babu nom lagabi. Appíng kumríksudung dé, ngo BK Taid. Sé supakké Ménam film so no role ém latan? Sé role sém ngo supak lop kinnama dang, ngo sin supak gípíng odung, sé rokom nokobo dugdat dugdat sula gíla, jack plan bo tela, motorcycle lokit tepila, so supak gípíng odung, odokké sir bí oko oko doying émé ngom lubiye song, sir bí oko role démé biye song, oko scene démé imo jing odémé ibi kapam nama lagi. Aro nokké ebar dekko film ne, ketam kitan ebar film? Ebar ngokké dung Miruk, Miruk do dung, odokké Mébom Sunam Bíro part 2, odo bojekoi dung MPL ngo bojeko odo role dém ilatomang, mane dutaman scene kori pelai ngo Ngokké ngasodla, ngo mane problem এটা হোৱাৰ কাৰণে ngo gímínna tokma. Odokké baru Miruk tu ngokké mane সম্পূৰ্ণ আছে, odo Baba Doley লগতো ngokké mane shooting আছে, okai Nabadip Kutum, Mirkoloin shooting dung, odokké Miruk dé ebar mane pura mane film dé aiye. Miruk dé tu kapoye, pura kapoye. Airuk kapoye, karon agam kutum ké technician, odokké dekko mane ainé ainé tani ém sin lalíktung aru ainé ainé Miruk dokké, okai, Miruk dokké mane okai dé director dé sirkan? Ngoluk mane Probin Kumar Mili. Probin Kumar Mili. Mane Probin Kumar Mili sir ké supak ké jitu ditio lalen kunam adidok lédu ké dé, Miruk. Régam appíng kalang, tani mopí so turra dupé. Miruk angém gépai. Dialogue kolo, dialogue kolo সংগ্ৰাম mopai. Odokké ngok dialogue dé, Miruk dok dialogue dé. Sé, ngokkam pattom sin dopsodak, sagoli ém sin dopsodak, Nabadip bí doppukla ngom pongkak lala. Sé, okoroli taut ké okko kaman. Ngom pongkak lama. Émnam dialogue bulu dung, régam kabilang, airop support bilang émna, régam na kumpasu.